Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Sakir Arkani. Aijja onárar muúntu kessú hóbor hóbor loi aiccí. Age Allah cúkuriya, bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja añí fura koumottú hók ki asé dé ar adai ki gorédde, yiánor uore ekkán discuss goijjúm, ar kessú training wagaira ókkol daháiyum. Tóile maa bafe fuaindor hóbor rakér né no rakér, yiánor yadgiri goijjúm. Añára onora ziín niki así, ítarattú ham horos saité cúndor lage, gorédde iín dekíle gom lage, tarár feçot talac gorénni, yiánor sinta báfana loiyóre kessú hotábattá hoiyúm. Age añára ekkána gorí, añárar bútore edún party asé dé, ér bútore hontará hon torika loiyóre training wagaira soledde, iínor uore discuss gorí iín sai. Onora só, añárattú iín saá foribó né no foribó? Ar ítarar feçor mazé bát asé né? Ítarar sukor mazé gúm asé né? Ar ítarattú honókkán ham horos, tarár honó zorurot asé né? Úde náki añárattú asé dé zorurot? Añí añára Rohingya báiyaindóre hotá yián hoibolla saidde, ibá yián de eén gorí de, hoñlor bútore, murár bútore, eén gorí goijjar, uçér, boiyér, taráre añárattú saité cúndor lage, añárattú tarár ham horos saité gom lage. Ar ibá hon tonzimor mujahed onora sinó né? Sinó fán lagen. Becbák maincé siní Rohingya koumor bútore. Sair borator tin borat maincé siníyum, ek borat maincé no siníyum, ziín niki Rohingya koumor nam diyóre Rohingya koumore hótom goríbolla acá asé, tará no siníyum. Tóile añárar koumor bútore edúkkun party asé dé, ér bútore. Ei partyr bútore Allaye basi basi Rohingya koumottún endilla híra johár ókkol, muttar ókkol, Arkanor zobinor mazé buwá darai raikké. Añára keéngorí Bangladecor muhajir kemot dhoilla bodhoilla oboidó ham ókkol gorír, dhoilla bodhoilla maramari ókkol dir, dhoilla bodhoilla hotábattá ókkol hoóir. Tóile añárattú hók no bone né ki endilla ham goríbolla? Añárattú hók nai né ki endilla ham goríbolla? Hámaka Bangladecor muhajir kemor mazé zedún asé, maiyafuain, morotfuain, juwan, bura, beggúnottú hók bone ham yiánor mazé camil tákibolla, ham yián goríbolla. Yián hoilé náki gail de hoó né? No, gail diya no foribó. Ziín niki dec bidecor mazé asé manúic, Saudi Arob asé, Dubai asé, Australia asé, Canada asé, American asé, Malaysia asé, Indonesia asé, ze honó decot, baár decor mazé, dhoóñr decot asé, ítara óiye de fura tonzimor sabi. Fura tonzimor sabi, tarár zorurotore, tarár ze honó ekkán ham kamore, baárttu zodi fura gorí no dile, añárar bái enjoy no gorí. Hotá buzí faijjó né? Te tolla ítarar mazé camil óile, aró dec bidecor mazé ziíne niki nizam mari táke, dhoilla bodhoilla hotábattá loi munafiki beimani gorér, ítarattú dá tuaijjó dite mone hoibó, tarattú dá fúañti onorár zorurot fura goittó mone hoibó. Añí yiánolla bóli onoráre e hotágan hoitó saidde, onoráre e hotágan hoitó saidde, añárattú hámaka hók bone de, e hamor mazé añí ar de one hámaka camil táka foron zoruri. Tóile añára zodi éçe zodi camil táki no fari de zodi óile, añára dec bidecor mazé ziín niki fond ókkol, unity ókkol bañdí raikké, iínor mazé camil óiyore, añárar báiyain iínore zorurot fura gorí don, beca beci zoruri. Añára incállah sai no tákiyum. Añára ankorib thaim ói giyói. Bel asórottú ói giyói. Bel asórottú ói giyói de yíanor mazé ar olfo thaim asé de yíanor mazé añárattún furafuri ham gorom, ham goromor mazé, furafuri ham gorar mazé añárattún beca beci zoruri óiye. Sógoi Arkan zominot ek dhákottú militariye marer, ek dhákottú Moge marer, ek dhákottú Bormaye zulum gorer, ar ek dhákottú Moge zulum gorer. Tóile zulumor címana nái Arkanor zominot. Ze Arkanor zominor mazé añára Rohingya fuain cót cót házar házar cóhid ói faijje, ze Arkanor zominor mazé alem ulama ókkol házar házar cót cót cóhid ói faijje, ze zagar mazé, ze Arkanor zominor mazé bála bála elómdar mastor ókkol, dhaktor ókkol ek gató ma 810 zonor dóre, 50 zonor dóre di faijje, e Arkanor zominore honnó ekkán cók sára alok goríyore loon añáralla zoruri. Añára Rohingya koumottún alok ekkán Arkanor zobin, freedom ekkán zobin banaiyóre, Arkani Rohingya bakcá banaiyóre, engoríyore añárattú freedom luwa foribó ar gorá foribó ham. Añára fottí ek bái endi, endilla mujahidor sáat diyóre, endilla militarir sáat diyóre, Ansar fulic beggún banaiyóre, Arkanor zobinor mazé añára Rohingya koumor freedom loibolla báiyainottún arzu asé ki nái? Aziya dinor, aziyar video yíanor mazé añí buzi faijjí. Añár video yían zodi aziya onoráttu zodi añár hotá hoiyí de inor mazé gom lagedde zodi óile, onoráttun yíanor mazé hámaka raiyat de mocora diya foribó. Kiyólla? Añáráttu ar honó ham nái. Añáráttun Arkanor zobinor zulum háite háite, Arkanor zobinor kuli zaite zaite, Arkanor zobinor sanda dite dite, añárar ma bafor, añárar dada dadir fiçót sam giyói. E Arkanor zobinor mazé añáráttu kiyólla engori sam giyé, añára musolman de tolla, añáráttu alok alok sanda loiyé, alok alok kuli loiyé. Añára Rohingya koum, añára Rohingya koumor hañde, áte, thénge, dhoóñr dhoóñr théron bainde, rastagát bainde, Moge añçibolla, Bormaye añçibolla. Añára zodi iín monot no rakíte zodi óile, añára ziín baindí, añára ziín goijjí ham, iínor mazé añára Rohingya koum tái no faille, Mog adde Bormaye yó tái no faribó, endilla dilor mazé aníyore añáráttu ham gorá foribó. Arkanor zobinor mazé honó Mog adde Borma loiyóre añára no tákiyum, en hoiyóre fottí zonottú abas tulon zoruri. Añára e cúzuk iín ar no faiyum. Añára e cúzuk iín zodi añára didde zodi óile, giyói de giyói de zobanar endilla halot ókkol añárar uore ódode aiyóre foribó. Añára ódode dec sára boni zaiyum. Añárattún Bangladece añárare repatriation gorí dibo buli hoór, ham fargarai dibo buli hoór, fargarai no dite añára onora ziín niki ham gorí faride, atiyar hándot loi faride, báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, iín zai zaiyóre, onora e maçót zaiyóre tiyogói, e maçót zaiyóre ham gorógói. Ar ekkán honó ekkán ham nái. Onorar zorurot ziín asé, iínore Allah fura gorí dibo. Ar onora zodi ham goródde zodi óile, dec bidecóttu Allaye rahámot diyóre, fottí zonoré rahámot golai diyóre, e Arkanor zobinor zorurotoré fottí zonoré to fura gorá foribó. Rohingya koumoré. Toi yíanolla, mor báiyain, añára onorattún, fottí zonottún, nize zodi no háileyó, ek tiya asé deri, bidecór mazé duk faidde deri, ham horos nái deri, soilte filte duk faidde deri, bana tiya eggúa asé deri, kintu sair ana foicá óile Arkanor zobinor mujahidin ókkololla, añárattú zorurot fura gorí diya foribó. Añára zodi zorurot zodi endilla gorí zodi fura gorí no didde zodi óile, añára nizor gour loiyóre, fikir loiyóre zodi fura gorí no didde zodi óile, Allah taala añárare ódode dec bidecót cánti no rakíbo. Noóile aram beramottún bec gorí dibo, ar noóile tiañ foicár obabottún bec gorí dibo, ar noóile ham horos nái de entún bec gorí dibo. Dóilla bodóilla surot ókkol aníyore añárar Rohingya koum ziín niki dec bidecór mazé báiyain ókkol así, iínoré endilla gorí, endilla halotor mazé rakíbo añárar. Yián añár endilla sóñço zubane hoóidde hotá, yiánoré onora zodi biccác no zodde zodi óile, suk dehá sugúroré endilla ói aiccé de ódde suke dekír. Hotá buzí faijjó né báiyain? Añára onora fottí ek báiyain de, ek báiyor hotá ek báiye fúnibolla kucíc gorí, ek báiyor mocora ek báiye loibolla mocora yián kucíc gorí, ar fúniyoré hotábattára mocora ókkol fúniyoré arek báiyoré mocora diyoré ham yián ma keéng goríyoré hoddúr loi zai faijjum de, keéng gorí faijjum de. Añárattú ham yián ma hoddúr sáat diya foredde, hondilla gorí sáat diya foredde, rasta hontú loiyum de, rasta hontú tuaiyum de, añára iínoré kucíc gorí tuaiyóre, añára Arkanor zobinor e mujahidin ókkolólla añára sáat di, añára tarár muúmikká loi zai di, Arkanor zobinor freedom zodi añáttu ar de onottú zodi lage de zodi ói. Arkanor mujahidin ókkolólla freedom no lager, tará eéno freedom, tará eéno Arkanor zobinot. Taráre eçe Arkanor zobinor mazé tui hoóiya, hone kessú hoóiya, tarálla nái. Allah ekzon baade. Tará mone hoó de engorí soli farer. Tará mone hoó de engorí áñçi farer. Tarár mone hoó de endilla arzu furai farer. Sógoi. Aññí aziya AK-47 loiyum. No aññí aziya raifol loiyum. No aññí aziya oinno hátiyar loiyum, no aññí aziya dhoóñr areggúa lonca loiyum, farer. Arzu ziyán asé, yián tará furai farer. Mogor añára onorá furai no farir. Añára onoráttu no zodi endilla zodi furaitó mone hoilé, añárattún Arkanor zobinoré freedom banaiyóre, Arkanor zobinor mazé zaa foribó. Arkanor zobinoré freedom zodi banailé, añárar fottí góror mazé hátiyar, fottí góror mazé freedom, fottí góror mazé mone hoó de endilla goríyoré, hátiyar wala fouji fottí górot boni faribó. Kiyólla? Añára onorár freedom táibo de tolla. Añára onoráttun mone hoó de endilla ham gorí faijjum de tolla. Aññí acá gorí de báiyain de, fottí ekzone hotá iínoré naummed no goríyoré, ummed goríyoré, fottí zone aññí Arkanor zobinolla sáat diba buli aññí acá gorír. Fottí ekkán decóttu, fottí uggúa musolman báiyain de, fottí uggúa Rohingya báiyain de. Acá gorí de mor báiyain, honó ek báiyain de añár hotáre golot no bábiyo, sóiyi bábiyoré onorá fottí ekzone fúniyoré amol goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar mottún noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.